Petra eo hoc'h anv? Elouan. Devi. Elouan ha Devi. Neuze tremenet oc'h dija? Ba ya ya, c'hoariet hon eus. Peseurt benveg e c'hoarier? C'hoarier? Me c'hoari binoù bras. Ha me Baudran. Ha neuze plijout a ra deoc'h c'hoari? Ya ya. Seniñ quoi, seniñ. Ya. Ya ya. Ha neuze n'ho poa ket re a stress un tamm sorse? Ba tamm ebet, model on niche, enfin, penaos. Non, n'oa ket pleustret tamm ebet dija. Ya, me oa streset kalz, ne c'hellen ket c'hoari mat. Non, te oa. Ba me c'hoari bagad Plabenneg, me hag graet 'meus kenstrivadegoù ma-unan hag gant ar bagad. Ok. Bon bah... Ur gerig evit echuiñ? Kenavo? Kenavo. Trugarez deoc'h.